Ya o toe fatala fato te o te matina. Uso mal to fine fa na mawol le ia manoe. Fa no longo I fo I fam tele ino tu se falinga. Ya sa tato ia ina ekalesia o ma atu o le ekalesia o Efeso ia ma le ekalesia I Semrana. Le lau tato o mai I le ekalesia le I perkamo lau foi tau atunga ia le tune ate o ia le falinga mta po lu. Fo pula na sfulu si tau fo sufitu. Yo na ia le fa opunga tusi ia por tusi fo ia le ekalesia le I perkamo. Sfulua ia tu sfo ila ngelu o le ekalesia perkamo. Mene o foi mai ele o ia le pelu e fa tau ma ai ona tu o ma aila. O loa unga luenga ma me o no foi o ia le no foi o satani o e ta fi mau fo I lo ingoa ma o ele fa fitia fa tutua ia tau ia ona po lava na ia antipa o la mo mau o le na fa maoni sa fa sotia o ia na ia te to le me no foi satani o ia tau ina mea ia te oi ona o ia te oi o uta ofim ta upo pal amo o le na awa o ia pa lako e tu watu le me tau so ia I luma al fanaunga Israelu ina ia ai I mea ufasia mo tupua ma ia la tau faitanga e fa pe foi ona ia te oi o ta ofim ta upo al awa nikala tai o le mea o te ino ia e salamo ia a fa le ai ona o vavel watu le ia te oi o te tau foi ma ila tau le pelu ai lo mutu le o ia talinga ina fa long mai o ia le meu fitala mai le nganga I kalesia o le man malo o te vatua ia te ia le mana I lilo ai o te vatu fo ia te ia le maa sina o tu sia fo I le maa le ingo fo e le iloa e se tasi wana o le ua maua e tu sina Yesu ave I le kalesia I tonu o perkamo ia o perkamo o se tasi na o ai e tamau ainga I na ona po a Walfi City o se si mea mawalunga I loa I fu ni ai ona saya I tonu le ai lea se library e o fofongi I na ona po I la langi na ona po fa pe e tau ua tele ona o le a fa I o volumes po o items fainga publish kongo le library le e lua sela wafe ia na la e loa I fu I le city le po le ai leo perkamo e le ngata na ai o se ai sa faima center e o ngatu tonu ia tapo inga fa pau tapo I tangata I tu esi o se sila malu tele sa ia longa I nano po ia o malu sa ia tonu le tu o Roma sa tapo I tangata e tali tonu nisi tangata fa pe o malu lea sa ia tu tonu ia se alta po se fata faitaulanga e tali tonu ina la nisi tangata fa pe o le alta na e fōlinga mai se fraun po se no whali. Ia matua o le ta ua I Yesu tusilea mai o I perkamo o le I tu tonu le no whali o satani o se le sa I na le tua tangata Roma sa ifo matapua I e le ngata lana o le si mea pe I tau ai ona e pe I sa whaonga le city lea as a stronghold for Satan's power pe I se o lo malosi fo I le whatino I le pūlenga satani ya o e fenta tele no la ise tangata ke sia no I tonu le to inga si o manga faftai I nei uso po le to fa fine I la to tu langa tu lai mai ia mo faina la to tau ave ina le o langa ke sia no I tonu le ai fa pe te o lai o ke sia no ia o to inga si o manga na le si oi e si o e kapo inga la kapo ika ka no ku ise e matua la so ko inga kapo inga la fai ia ko ese ia ka umenga kapo inga ia sakangi ile ngata la na o tonu o perkamo ia pe o le fa malu mai se pawa le runga fa malo e fa penga ka kia ia la ko inga la kile a saura lunga ma se pulenga e fa malu mai lunga o e le ke sia ia wati le inga fainga kanga na e sapani ale si me fengta ile tu o lau ioenga lau ta fi mau e ma fai ta to fa me tu spa ia la sto paulo mai tau te mawhaia mea uma e le wha losi mai o le atua ia te tatou e leo statou losi e leo statou fia toa wha valvalea ia po se fia kama ma mawhai wha ani songa losi no o tatou losi e sau mai le atua tatou te wha maulalo ma avelvi inga tatou tua wha tumu tatou le paua o le nganga pa ia e tatou vaila I se swafa o Yesu le wha ani le kalesia wa tofua le kalesia ma le tatou ia po le wha linga fo Yesu le ia o ila o le ave il sua fale Yesu fa pe o mene o fai mai ai le o ia le pelu e fa tau ma ai ona tu e ma ai lava ia atonu tau te maua fa solo tatu tatanonga
pe se mafuanga wa laina ta'u Yesu lon swafa le ile fo ekalesio perkam pe fo yona ye ta'u ina lon swafa ya se morana ma efeso hapela fo hapena fo la ia perkam le ta'u ile swafa le wa'u o ia ile pelu fa ta'u ma aione tu e mama I love alme ta tu o le fionga le tu o le tuspa ia ya o le pelu na fa ta'u ma aione tu fa mai le tuspa ia o lo ola le fionga le tu o matuanga lue fo e sili lona ma ai I pelu uma e whaatau ma ai yona I tu mai e vai ina e o alwa vai ina le loto ma le anganga o ngā tino o a ano maivi mai e whaamasino I manatu ma whai ngā whiwhilinga o le loto e lei se mea fo I le lafi ai le tangata ma le sina whanga le tua ala na whiompa ia le tua le se me lafi e matua sa veu lunga le fionga le tua matua faali lunga le fionga le tua me lilo ma mele tanu tono tatu mafo fonga mo tatu loto e lilo vai le stangata a le fionga le tua matua manino le le to fa meta vito lo fionga sulu yo vai ma le mala malama yo wala pa pe ona mo lunga le langi pa pe nal mo lunga o ala le tua mo manatu tatu wala mo tatu manatu me na tatu te mai le fionga le tua o le pelu e fa toma ayo le tu ya ile ngata e fa tau ma ai tu ai le fa pesca mai mai ole makua mai a tangola fa nga se pelu fa penga ya ile fengo fi nga kipi se me e lu mele mai I ile nga ka ole kat al design le fionga le tua makua fa lava iso se me tatu te faia pelu mai a sa o pese se tatu fenga fi filinga I tono tatu loto tatu ma fofau e fa lava ya le fionga le tua tatu na sa ase a yes le fionga le tua e makua maia a no foi le fionga le tua e makua maia ile ni me foi le kau fa afa po I be foi le kau maia ka o ke li po fe finga no le tua no kwa ka mo ki maia yes no e matua le ma ai na le fionga le tua e o ai ia upulafo e fa lava na ma ai le fionga le tua na foi discern io e ta mai tatou e se marsa yo ma fofonga yo me la fai ka fa lava inga le fionga le tua mai le ai si il pa net kan dei e fa pe mai wa ko ilalo le fionga le tua ia no ma le fionga le tua pe al tu so se ia po te mo tino fa pe le fionga le tua fa pe ona to mai le ua ma le kiona mai le langi ele to fo ia tu ia e fa sui nai fonga ele mola I foi mele tu poi manga fa penala le fionga le tua al watu le fionga le tua e fai le me loto ia e fo I mai e fai ia le me loto ia le ai stanga to il pa letter nei e ma finga kango fa ko ilalo upo le tua e le stanga to il pa letter nei e fa pe mai ia o fai inga ia te le fionga le tua o le meta tino na upo le tua o le tino na le fionga le tua e ma vai aku le langi ma vai aku le kupulanga ma le kupulanga tu ma wale fa ma oni fionga le tua o le proof ol mena e le mastangata o le pa nge kange e fa pe mai o ke le oki ma lo le fionga le tua o le fasalanga na le o le sala o to tongi o le sala o le oti o le upu na le tua e ma ai o le fionga le tua o le pelu e fa toma ai ona tu pa ka fa no vole upo Yesu vole upo Yesu ai si fie mulu mai ata me mo fa fiti o ia teia belolo ambolo sa tau ia mai mulu mai ke ia so uma e mo ko fa lava ngal ba le fionga le tu fie mulu ia Yesu awala ko fa il mele fa fiti lo ngal fa fiti o lo sei no le si pe le si ngal le ngal fa fiti o lo sei no le self ile fa le fionga le tu fie mulu mai ke ia mulu mai ma pula o le me ke fai pelu e fa toma ai ona tu e ma ai o le fionga le tu e fa masino ina i tatou whainga whiwhiringa o tatou loto mai I tatou lo e ma vai atu le langi ma vai lau langi e tu mo pea le fionga le tu o Yesu o ia lo ia le pelu e fa toma ai ona tu e ma ai lava tatou saula I ngā luenga mai Yesu o loa o ngā luenga ma le mea nai tu nofo ai po nofo anga nai ke ngofo ai o lo ia le nofo ali o satani ai le ngata na mai Yesu o loa o ngā luenga ia malau ta fi mau lo ingoa ai le ngata na e tele I fa fitia lo fa tutua ia tau
wo o te min fasio ti ai an tipala o na fa maoni I na le mea lai te ai o no fo ngai no fo ai satan ya o se tu le leina mas fa malo na na mai Yesu le ka le sia mana ni yuso a ona lai lau te tafi mau fa tu tuanga ya Yesu lau te le I fa fitia le fa tu tuanga ola no te te nunga malo fa tu tuanga ta tu kisiano te fa tu tua o Yesu o le tu o ye o le ala upu moni maleola a ta te tafi mau ta tu fa tu tua na ele mfaina besea ta tu mau a mai tu spaia e mafuta fatasi tatou mai Yesu pe tatou tafi mau tatou moi fatutua se ia wana tanga wa pepesi mai le mau tala inga ese wa pepesi mai le nganga tau fa fefe mai le nganga fa popole vale ai pipi ma pe ni kale si la ta ofi ile mau ya Yesu ele fa fitia le swafa Yesu te lo me fa fitia Yesu o lo fa peatu o Yesu ele o le ia mal mena le sa wile nganga ani tiki isu le tau fai ya mai le pepe pelo le tangata tatou te tafi mau tatou te le fa fitia Yesu e tu mau tatou confession o Yesu o le ia o le keriso ia o le li le tua o Yesu keriso o le li le tua o le ala upu moni maleola o lo te tonunga na e tatou tu mau tafi mau o tau te pole me o nei la langi o le o pupo nga ia ma sawanga ia mea na amata mai ele le roi ekalesia o le ae sawa pe fona fai atu se poka la melna tai mo mai I le sawa ina ia mal fasio tio le au kisiano le tai ia fala lo po Yesu e maua o tau le popo ngalo langi tribulation ai tau loto tele wa o man ma lo langi e maua o tau le tribulation ia tau lo tele o man ma lo ile la lo langi tu mau ya Yesu fa tu tua ta fi mau lo fa tu tua ta fi mau se yo o ngat te loa o le otia ia yo ti fa o le otia lo ti mo yo le o tino le oti na lua le oti na va o tangata o le oti I le lepa afia oe mau wa fa na fo wina lo nganga ta fi mau le tala le ya Yesu ta fi mau ya Yesu ia la tatu saula ni me le ofifia Yesu tono le kalesia le tono per kama fa mai Yesu o ia te ni nai me o te le fifia ia te oe ona e iai tangata ia te tono per kama po le kalesia le la tu te tau fi I yalla o pala amo ia po le onga pala amo le to te mo I tu sfaling papea wa ia palako ina ia tu mai luma me tau suaile fananga Israel ai ia ia ai mea fasia mo te pua ia ma faita e matuala e mosta to ma lama I o le nga el numero mta o pu lusulua se tau mta o pu lusufa ngai ma wa ina se fa mta langa o pala amo palako ona palako o tupo mo api nga manga o palako o nga kele ma fain fa tu ila lo Israel na mana on nga ola palako e ami ia pala amo e sa we fitu le nu ona tu ia ano tu sta I pala amo ile tu me fa tu ile tu ia te wale fitu wa kile nga fa mo ia e pala amo le nu ona tu langa le sisi ma faina ona ia fitu ua tangata o lai a le tu ile se tangata faina ia fitu ua fa na o le tu o oe mau o le tali ma la fina o le tu o tatu o fa na o le tu fala mal matu ele sisi faina fitu ua oe abai tatu le manuia le o sau o Abraham tatu le o mai le Abrahamic blessing sia tatu no ese ona o Yesu Palangola tatu familia ngana ave Abraham o kusukingis amai Abraham amai le tu Abraham o tangata e famanuia ia te oe o te famanuia tangata na o tangaka e fetu ia te oe o ke fama lai tangata na afa pe ye ni fetu I lo langa nga fiku wai oe a ke le I tonu ma liu ia Yesu fiku o manga ma lepe wa destroy le mana toto Yesu e fo ska ka la ku fiku oe po lo fa nga ko inga fiku fa ia va ai pla pa o me ku pulo ainga o la fa nga we mama suafa le toto Yesu ma ku I ka lepe ai in the name of Jesus I destroy those curses in the mighty name of Jesus ye ko fo ya fiku unga ka sa wat I le ma fa Yesu na fitu o tangata o pui le toto Yesu o le koko Yesu e kavai oe o le koko Yesu te man ma lo ya satan before como fa yo pala ko ye e fitu e pala amo ia nu ole tu ya ai ka ole ko sui fiku wa ki le fa mangui wa ki le fa mangui pia na tfole tu so kenis what the devil meant for evil God changed is for your goodness o la le me ka fa ki apolo e fa pe fa le ngai oe ai ka ole ko sui fai ma me ke mangui ai te lo ole tu ole lumo ta tu so se me
le tato e fai le ko la se me tupu ya to e tau fai fa le o chapo ka ngole ko sui ai fa to tu ya te mai la ya o le la to te mo i le sala le pala le mo i te mo ngal ku so peke Habel, pete, e yei tangata ua lato watu yala o pala amo. O le na mana o to tongi o le abio lenga. To tongi o le abio le to. E whea kaukala yei ia yuka. Hapea, yei tangata ua lato filosofia tu ile se se o pala amo. O ngal kokongi o le abio lenga. Wa maka pea pea. Nga maa nga yele usta ile tua. Ai o ngale maka pea pea tele. Mangkua mga apala koe kokongi le ile sawe. E wheku Israel. Kokongi ai fai tau iai, kokongi ka mau ai susto inga mea, ole ya, wa maka pea kele, mga ole fai ya pala kelo, paua le me fai inga le ule ya anu fo ilele, e fao soso inga we fai ka angama, maifu i tupua, wai o manam tau pe rusu limo tu se numero, wa ole mu fai ka anga, koe a ai mea fasia mo tupua, alele tu te mo il tu se fa linga mar kursi o pekelu mar kursi yuta, ole se sele o pala am, wa mga ai, e faile nga sala ya pal ako e sala e faile nga sala ai ya kokongi mai ya kupe e pala ko ya ke kokongi yo la mi ola o manga fo ile le o ko le ami tone faile kalesia o manga fo ile le o tsi me su ile fio nga le tu ile ma fai na yesi fe tu na compromise ile fio nga le tu there's no compromise in the word of God o me na le tu bi lo fa pe nga pi manga yele fu mai le fio ngale tu ya tato fa pelo manga yele ku kasian melo le fio ngale tu ai mele e le se meta o se tu na i le fio ngale tu o le fio ngale tu fa mai o se avi o te amale fiaf male tota e fa fitu ona fa mai e ato ai so ato na le fio fa wina le tu o le fio ngalo na le tu so there's no compromise ili mfinga fe ku ngai kanga ili mfinga pe fa ta e kuku esel melea e foi le melea pe fa pe ave esel melea e kuku el melea fa sa oi ku ya le menga le tu pua le foi le mele le fa mai su le kale siele e ye nisi la ka ofia yala pa ile mfinta tu fa pe au na ile kua e ka ku ko au ma le sala mai le mai le lo fa tu no le tu e ko kenga sala o sa tonga le wa mai le tu ya tato it is the freedom to love, to obey God, to serve God, to love one another. It is a freedom for lele if I ka ko lem. It's not a freedom to sin. But just by only a very sort of my loyalty. That took some valley le lof to no, some valley upmoni, ye lol upon money, some valley upmoni. Ye lengang pa yole tua, some valley lengang. It is if ka ko fa pe ka ke saba valley fa kasi mangia mi vale. Lengang sa to fa te ato. But we have to do that. We have to repent of our sin. Awalo tatu salamo, tatu ngasal. Kele ako fo ya. Langa leska ka ako ko ai tatu lor me taun fai. Ngasala fa mo lalo ile tu. Ma tu spoye e fa maoni oye. E fa ngalo ya ti tatu ya tatu amio leanga. Ya. Na mai ye la to oye wa sama vali ile. Se o pa maka pe el kupe. Ma fai lo le ngasal ol me tau stelo e kau suai ka ngaka ole ngasala. Tasina me tau suai tangata. I o ka ma pa u o ngala sala te matu se sai pe tu se sai nei fa pe o ka ko sala o fai ma pa pu pungi le vao ta to male tu ai am tu la le kale si le sa su siti o le kale si le se ila le se pona le ai se ma no minu io le fionga na le tu o le si me le fifi ai e su to no le kale si le mai o ye fo inisi le te ta fi le ta upo au nikala ta ma kua le piki apu fo Yesu o le kalesia Efeso o Efeso la ye tu inga tangata ia ala lo ke ingo le ke le manga ia Efeso pestulanga le lenga i ko Efeso a ila ia prakam o la ye ko inga ka fa pe ala fi iska la kalia isikanga ke ko kongo le kalesia prakam ye ko inga o ngale fa ni kala tai la fo ye tangata to no prakam la lo ke kalia inga le o ngale fa pala ai fasili pe fa fanga sa ko kongo le ko inga le sala le mai la ia le o Yesu e ia ini nai tangata e ingi kangaka la te tau fia le mata upu le au nikalai tai ke ingo ye e ka kaunga ingo ye a le watal se pai pe fa tu fetu tu na ile ele ma fainga ka ko fe kuku ma ia le fia ngale tu e ma tua sa o ato to ele fa pe e fua mai le fia ngale tu ya ta no e fua
le kalesia i le fionga le tua e fo i le fionga le tua i le kalesia e tama o e baba ai lau e kalesia wa ki le fam singo lau e kalesia o te fam singo inga ya uia lau e kalesia ka ko kilo ye pe maka ari le ngai me wa me ye ko kupu e kalesia fit o me umbanga ne ko kupu fo i le kalesia tai mile le tai mile mai su o ke le fifi au ni kala tai ma tu tanga fo i e mga fo ile lo ke pu le kalesia kaka ele se fa alingo ia ile se vision le se revelation ile se fo se mama la mo le fionga le tua ko ile mau le nga pa ia ile mama la le nga pa io le tua a mga fo ile mai lo ke le ole kalesia ile fa sa ska ka ile mama la le fionga le tua o ska ka ile fa na fo wina o ska ka ile italia yesu ile fa sa ska ka ile I maua ma fa ku winga le nga pa ia e so fa ma le o tono le kalesia le se me fa pena mai o mea whalenga e whatonton wina ma whapasino ina le angang pa iyo le tu a whaila sauka ka whare kingo e run me whalenga ngai kongo o le kalesia le tu ringo mga kai ese le angang pa iya asa ui e pule ai compromise o whetutu na ina le i le kalesia le ko kongo per kamo ya kamo e papa ye ila ue kalesia o le anmele ue wa o le au ngā le to e whamanatu mai o mene ia tātou te whatapena ai e tau inta whatapena tātou mo le to e whio mai Yesu o le tatu fa moe reilunga o tatu fa moe la matu tau tonu wa lata mai o sitia ya tatu wa ai ile I mea wali mai le taimi I le to e tau fa matalaina o saule nganga fe meme ai o saule nganga popole ngaka o saule nganga fefe le se me tau te popole ai la si la fia Yesu me uma le se me tau popole tu lunga lo fatu tua mai tu spa ia whailo atu me o matu te pole ia te ia o lo manatu mai oi ia saurola I le mo la wala le tau ia Yesu fa sa o se pe faile nga sala isa wa le Yesu ka ko fa nga ka mo fa ka fa sa nga sala pe fa se me manga lo ia nga sala no pa wala salmo te fo ia Yesu mai Yesu ia o tau salmo la le ungo tanga tele salmo mai a fai le salmo ia no va bel watu le o ke kau mai la to ile pelu ma ai al watu il fo fonga o Yesu le la tatu ma la mane ia la ma fo anga nga lenga ta o Yesu lo so fale ia per kam na ma le pelu ia aku lo ka ka le pelu fa salaka e ma tu ala le pelu nga e ke fai ka nga le ta mo fa po su ono tu se fa dinga na nga ilo ia nge le pelu nga sa fo fonga Yesu fo mo le pelu ma ai te mo na ta po su ifa o le pelu nga sa fonga Yesu e fa o matia ai e ia I le tau amaketu kaka uma nga ifo le mau fe ai malonga whakangaka nga kaka o ka lia fa I longa le mau fe ai lato mua urupo lato rim e anoi lama I ma kaka le kongo le kalesia I le salmo ingo kaka ngai kongo le kalesia o le a koe fo I kua te matua le upu o le apsolo ko le a Timoteo paso e ngata ia I kere kaka koe fo I kua wa vai o le tawafi mai yo le tala tuspa ia e ma futa fatasi tatou ma Yesu pe tatou tawafi mau tatou wai fatutua o tawafi mau au nei malua ina oi au ni fa fe oi pe no fa ia tu sawanga le sa luma ya a fa lua na fa nau e kasi lo woki tatou fa nau uma le natural birth ai ma namo tatina les fa ngau e kau fa ngau ai to fa no fo wina po opo Yesu ani ko tama mar kasi la yo ki ai ma le ki kingo ngi ile a faina o lo tfanu a fa tasin fa no tangata ngale natural birth fanga mai manawa tina ai le fanga fo winga ile nga kale o ki kingo ngi ai ko yo ki fo ile path ma tu spa ia amo ia mona o iso na tofilo to tu wa le e te ile pula le yo ti fa lua yo ki la le ngo fa ko va e mu le ai fa ma tupu ma fa taulanga tasi ma Yesu tau sanga yafe uma le yafe so lo ma va le sa wo le yo se le ma fo le ma le langi ese le mata mo fi le telo promisi tele fa manu yanga e ingu ye tangata e ta fi mau ya Yesu ta fi yo lot mai la Yesu le salmo ya kasila ya ka le salmo e ko kula yo kai milo ka ma te ko sa Yesu fa mai le pelu sa yo fo e fa mo te tangata temi ngato sale tu male last event na tu so lo left of sang ya mela kala kuspo e pu e ola le antichrist po le mau fe ai ia mal perfetto pelo ai kongi o le pafe pu e ola a ka kala nga ngai fo ia
e ai marka nga ka fatamala mai tu spa ia pe sa fa pe fe tato pe tato fatamala i lo la tanga e matu ate i le se la kanga nga fai fa afa mai na sa ato mai no tangata a Yesu lo na ato e fat fai ngofia na fai le tua me uma but le ava kunga oi ma ko kongo ma lo le tua it cost him everything his life sa mai o na toto e fa mai nai oi o toto e te man malo i lenga sala o na toto e te man malo ti Apollo o na toto e pui ai oi your victory your redemption your forgiveness your all there's power in the blood of Jesus ta lia o ia e fai mali i fa ola ia joy ola tala temi sa wa Yesu kele au kawemu kele au fai te lo tala tu spai tu so sala e soi le tu le langi ti kilo mai tanga mai tala tu spai lo sila mai fonga le tu le langi pe istanga ta wa poto se usa ili le tu fa pe fotu spai o fa pe fotu tanga ta va le lo loto ele ai se tu sa ili le tu sa ili Yesu la famiglia ngai mau tanga mai Yesu o le manu malo o te vatu ia te ai mana ilu no lua o te vatu ia te le sina mai o tu si ai le ngo fou le maale e le sina te lo le ngo la tu si ai na tangata o mau le famiglia ngai memuli le wone Yesu le kalisi o le o ita linga ina fa longo mai o ia i me o feta lai mai le nganga i e kalisia ia o se fa malosi mo o le sermoni o te lo ona te fa longo mai o ia tangata moni o le tu na te fa tali to fio mai o Yesu na te fa tali ia o le fionga la le tu mo tato fa tapena o le se vai pa mo la langi i te vai tu ile fa pe o kupu ai mai ka o mai Yesu la tangata to king fa malosi ta talo ta po ile tua i vi ile tua tu rai sa fa me tu sipa ia ala mai lo malos ala mai la me tono le tua ala mai ofi tau le malmalama ala mai ia penga fa nga me la stolo Paulo ia no mato tino ne o penga mato ni tau ile fa tino ia ai fa le nga fa mai fa malosia mai le tua o tato o penga sa le malosi mai le tua tato te sa ile fionga le tua le ile fionga le tua o le nga pa i o le tua tau te mafuta fatasi tonu ia ona ngalue ina leo tatou e le tua e ul malosi malava o le tua e ul mana e ul vi inga ma le malu ma tama ainga na o le tua moni to tasi e le si tua na mua pe tua mai o ia o le tua moni o le tua vau o le tua Yesu Kristo famia le tua e toi ia fa pe fo i mo le ia no te talia Yesu o le Yesu na ye lata ia tu spia o lata ilo loto lata ilo mutu le upo fatutu fa maulano ye ma fa pe atu Yesu o fio mai tomu ya tau o salamo fa mangalo o sala mai tu spia o le mutu e tino yo mai le ola a le loto e tatu mai yo o mai yai le ane tomu o fo ilo tangata tu te le fa sisi e fa ina so soni le siusu o soni le tangata e tasia le kale sia lo langi ato sa Yesu si tia piki mai tu tomu le kale sia ki sam tangata le fa maoni Kalesia na Yesu o eu fa tawina ilona toto mi tele tu e toi